अराकान की रक्षा में सबको मिलकर करनी है मेहनत। हम हैं अराकान के सिपाही, अपनी माँ की रक्षा करनी है अब। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya bái beggún? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, mui yó gom así. Mui onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttu onorar muúntu kissú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir ói giyé. Aijja 24 tarík Disembor 2024, aijjar hóbor óilde, ziín gór sára bari sára ói giyé de Mongdut Rohingya ókkol asé, hítarar gór bari báñgiyóre cisbis ókkol Mog bagiye áñçai lizar goi de híin ódda. Ziín Rohingya organization buli hoi nam di soledde hítarar torfóttun joint statement niyalai de iínor babote, ar Arkanor mare hána finar modot goittí becá-becí muckilati hálot loi samna gorá forer buli hoi UN or torfóttun elan goredde iínor babote hoiyúm buli acá gorí. Ziín niki Arkanor town ókkol asé, iínore ekkán fore ekkán ekkán Mog bagiye kobza gorí feler, military council e taráre de feredde, héndilla hálotor mare ziín niki Rohingya ókkol asé, itaráre zibá niki zulum yar age accíl, híbattún aró dhabol goríyore ziín Mog ókkol asé, itarar torfóttun goredde yíanore dahá zar. Héndilla ziyán Mongdo town asé, yíanor mare Nakakanga basi asé de yíanore kobza gorónor baade Mongdo townor ate hasé ziín niki fara ókkol asé, híinor mare héndilla Rohingya ókkol gór sári bari sáriyóre tará oinno zaga ókkolor mare zai sára loi de ítarar háli gór híinor mare ziín Mog bagi ókkol asé hítara ze kessú asé hé kessú beggín thifa gari ziín niki asé iín bóriyóre lizar goi de héndilla hóbor faa giyé. Ar ziín niki Mog bagi ókkol asé ítara August macor lotiyóre Rohingya ókkolore townottún bair gorí diyé bola zuri, ar cúde bana ek zura hoor loiyóre honó dhilla jan basaiyóre ziín niki Rohingya ókkol Mongdo townor asé ítara eriyóre giyé goi. Hárekka dacis tarar góror mare tái giyé goi de híinore Mog bagiye hoódde, tuáñrar cisbis ziín asé iínolla tuáñrattún báfa no foribó, tuáñrar cisbis híinore añára hefazot goríyum, eén hoiyóre héndilla Rohingya ókkolore hoónor baade Rohingya ókkol niyóli giyé goi. Baade ziyán niki Nakakanga asé yíanore kobza no goríbar agottún héndilla 4 mailor kessú Rohingya ókkol Mog bagirre thiañ di ejazot loiyóre tarar góror mare hálot ókkol malumat goittó giyé de héçe tara rakí accíl de ziín niki soilor bosta ókkol, baade solar energy ziín niki solar ókkol asé, battery ókkol asé, cycle ókkol, gari ókkol, guru ókkol, sóol, kura, zedún niki górot estemal goré de héndilla decci, baade sula, baade ziín niki goloc ókkol odda, ekkán odda cis no raké fán héndilla gorí saf goríyóre Mog bagiye áñçai loi giyé goi. Ehón Nakakangare kobza gorónor baade ziín niki Rohingya ókkol asé itaráre wapes nizor góror mare zaito no de, ar ziín Mog bagi ókkol asé ítara kobza goríyóre tará ziín niki Rohingya ókkolor duan ókkol, gór ókkol, híinore báñgi báñgiyóre héndilla cisbis ókkol áñçaiyóre lizar goi, ar áñçai lizar de híinore ítara hás goríyóre ziín cis ókkol, gari, cycle, baade cycle, baade asmari, baade fridge, baade ziín niki karenor mitar ókkol, baade héndilla karenor cisbis ókkol, héndilla kuñ ókkol, baade ziín niki házade saman ókkol asé, iínore edda ziín niki Mog bagi ókkol asé, ítara áñçai lizar goi hoódde, yíanor yó Mongdottún kessú Ruáingga ókkole endilla hóbor zanaiyé. Ar ziín niki lizar goi híin Mongdur uttore kessú lizar goi, doine kessú lizar goi, ar kessú Butidongor uzu lizar goi hoódde yíanor yó zana giyé. Ar ziín niki Ruáingga ókkolor endilla ek kada gañri nizar goi hén goddó dói gile taralla hottór nuksani, Mongdor mare hom az hom 5000 foijjonto gañri tákibo, iín Mog bagiye lizai bisi feledde yíanor yó zana giyé. Ar yar age endilla hak kusu bisi yóre yó hái faitto, endilla gorib gonda ziín asé ítara hom az hom dui ottór bátor zu gorí faitto. Ehón hái kilo kiyó beca beci muckil, faram mari yó goli no farer, ek bosór foijjonto ói giyé goi de endilla tarar halot beca beci muckilati halot soler. Ar endilla farattú niyoli no fare fán, farar sairó dhakottún ziín niki main bou ókkol asé, iínoré Mog bagiye garai félaiye de endilla halotor mare Ruáingga ókkol niyolile uram goriyóre endilla jan hótara asé. Ar gura fuain ókkol biyaram ói deba ocúd no fare endilla beca beci duk toklifor halot loiyóre zindigi gorór buli hoiyóre Mongdor mare asé de Ruáingga ókkole hoódde yíanor yó zana giyé. Ar ziín niki Mog bagir torfóttun zulum ottisari ókkol ek bosór foijjonto goijjé de iínoré duniyar muúntu zahér no fán, ziín niki Ruáingga ókkole rekod gorí raikké de héndilla mobail ókkol, cúde bana kemera ola de duún mobail asé, iínoré tará saik gorí goríyoré beggín lofélai de lofélaiye, ziín niki basiyot cúde kemera sára mobail asé de iínoré edda Mog bagiye saik gorí goríyoré loféler hoódde yíanor yó hóbor faa giyé. Ziín niki Arkanor mare Ruáingga asé de iínottú be endilla telifón ókkol hariyóre saik gorí loféler, oinno zati ziín asé iínottú lodde héndilla dahá no zar buli hoi Ruáingga ókkole hoódde yíanoré dahá zar. Ziín Mog bagi ókkol asé itará, tará goijjé de zulum híinor sobut fottor hótom gorí félaibolla duniyar midiyaye zani no fare fán, ítara endilla torika ókkol estemal gorér buli hoiyóre yó endilla Ruáingga ókkole hoódde yíanor yó zana giyé. Ar endilla hódor baáre zulum gorédde héndilla Mog bagi híinoré Arkan gosái di Ruáingga koumor uore hókumot goríbolla, Ruáinggar fiçór uottún al soibolla, ar Ruáingga koumoré zulum goillé tará insánor hókkor maçiyor buli hoi duniyar dorza ókkol baijjai fare fán rasta goríbolla buliyóre endilla Ruáinggar 28 foijjonto organization or torfóttun Mog bagiré dorhás gorédde ekku fúañ hók Ruáingga ókkolor yó do. Kiyólla, ei organization iíne yar age Bormar hókumotottún demand goijjíl, baade duniyattú demand goijjé, héttu yó honomikkattú no fabar ehón ziín Mog bagi ókkol asé, itarattún demand gorér. Kintu Mog bagiye honikkottú demand no goré, ar honikkottú no loiyó, no magiyó, añárar hók ziín asé, iínoré no de dói dói gile, añárar híinoré larái goríyoré loiyum, engoi Mog bagiye lonor baade, fúañti fúañti Mog bagiye Mongdu kobza gorónor mare, endilla itarar torfóttun alok goríyoré elan goijjé de yíanor yó dahá giyé. Ehá, tará ziín niki elan nama niyalaiyé, híinor mare nouwan foijjonto corot diyé, ére bútore fúañ bisar fán, ekku fúañ hók fa fán, cántir saáte mili zuliyóre táki fare fán, ar mili zuli tákibo de héçe ziín hókumot goríbo, iínor mare ekku dhilla hók fua foribó, kiyólla Mog bagi hóde híine Arkanor mare thon beca diya kobza goijjé de yíanolla. Ei nouwan foijjonto corot híinoré 28 Ruáinggar organization ziíne Ruáinggar nam loiyóre duniyai thíyar mare fet fale itarar torfóttun elan goijjé. Ar itara Mog bagittún magedde hondilla hoilé, ziín niki Ruáingga asé hítara adda zedún niki zati ókkol Arkanor bútore asé, ítara beggúnor hefazoti entezam, insáni hókor ziín niki wadanama asé, iínoré Mog bagittún diya foribó, baade uggúa toitta advisory committee bana foribó, ziínor mare Ruáingga yó héçe táka foribó, ar hár zati pabon gorá foribó, ar Ruáingga hóde híinoré Ruáingga buli hoiyóre temmek gorá foribó, ar Mog bagi dá ziín niki tarár torfóttun Mana foribó de kessú torika ókkolor baabot yó tarár torfóttun hoiyé, baade ze niki military ye, Mog bagiye, Ruáingar átiyar dóijje de party hítarar torfóttun ze niki Ruáinga mozlum ókkolor uore kotole am goijjé, zulum ókkol goijjé, inor babote saik goríbolla buliyóre yó Mog bagittún ejazot diya foribó. Ar ze niki international community asé, ar investigation committee baade UN, itarar torfóttun zaiyóre hínore saik gora foribó. Ar hána finar modot ókkol honókkade rukawot sára foóñsai fare de endilla gorí surot bana foribó. Ar Arkanor mamela cántir sáte hól goríbolla Ruáingar ze niki lidar ókkol asé, itarar loiyóre yó Mog bagiye mocora goríbolla dorhás goijjé. Ar ze niki taalukat goré de internet line ókkol asé, inore kobza goijjé de, inore hótom goríyore tarattún netore kúli diya foribó, mobail hári luwali zin asé, inore hótom gora foribó. Ar ze niki Uácca Ruáinga ókkol táker ar Arkani ókkol zedún niki asé, itara Uáccar tokolifottún base fán, itarar hañsé hána finar modot honókkade rukawot sára foóñsa foribó. Ar hín duniyaiye modot goittí, duniyar loi mili zuliyóre ham gora foribó. Ar Ruáinga ókkol zedún niki Arkanor bútore, Bangladecót baade bidecót mara asé de, itarar loiyó thaime thaime mocora goríyore mamela hál goríbolla hána finar modot thaimor uore foóñsai fare fán endilla campaign ot mare taalukat raká foribó buli hoiyóre yó tarar elannama mare lekí. Ar Arkanor mare en thonor ziyán niki Napaka nga asé de yíanore kobza goijjé buli hoi Mog bagiye elan gorónor fúañti fúañti itara añçáiccúa organization or torfóttun añáráttu de ar surot nái, Mog bagittún magon baade en hoiyóre tarar torfóttun endilla razinama ói joint statement bair goijjé. Ar Arkanor mare háñtorowan thon asé de héçe 13wan foijjonto Mog bagiye kobza goijjé de yíanor yó dahá zar. Ar ziín niki Ruáinga ókkol asé, itarare cúde Bormar decitta thaiyum no buli hoi bana ektiyar goríyore Ruáinga koumore zulum gorédde yíanolla, Ruáinga koumore Bangali no hoiyore Ruáinga hudun Arkanor uggúa thaiyum koum de hían mokoror gorá zouk. En hoiyé de híanor mare Mog bagir torfóttun honókkade juab diyé de nái, bolke Ruáinga koumor torfóttu udda Mog bagi ziín dahái zulum gorí asé itarare endilla kanuni uggúa hókumot de hían ar tarare demand gorónottún sobut óiye de Ruáinga koume tarare hókumot mani tarar gulamir tole zindigi goríbo de héndilla tarar ziín niki añçáiccúa organization or member ókkol asé, itara Mog bagir gulami goríbo buli hoi ekerar goijjé fán endilla notija niyole buli hoi Ruáingar murubbi ókkolor torfóttun hoódde yíanor yó dahá zar. Ar Ruáingar ziín niki murubbi ókkol asé, hítara hoódde aijja 70 bosór foijjonto Ruáinga koume Mog Bormar gulami háçite háçite ehón gulamir zindigi mare rakóiya uggúa hótom óigiyé goi, zibáye rukawot accíl de dhabol gorí goittó de híinore ehón mouka fai Ruáinga koumore endilla théngor zutar dóil goríyore estemal goríbolla saádde híinore Ruáingar activist odda lidar ókkol de hítarar torfóttun aró rasta gorí diyé fán ór buli hoiyóre yó endilla statement yíanore foriyóre beca diya Ruáingar murubbi ókkole hoódde yíanor yó dahá giyé. Baade ziín niki Arkanor mare hás gorí hána finar modot gorónor mare safety security r honó guarantee dahá no zar buli hoiyóre UN OCHA r torfóttun goto hailla elan goijjé de yíanor yó dahá giyé. Arkanor mare háñtorowan thon foijjonto asé de éçe 16wan foijjonto thonor mare larái solédde híanolla hána finar modotor zorurot beci óiye, kintu modot goittí zanor odda hefazot nai buli hoiyóre elan goijjé dé yíanor yó zana giyé. Ar Arkanor mari endilla 5 lak foijjonto manúic gór sára bari sára ói giyé buli hoiyé. Ar fura Bormar mari 30 lakor uore foijjonto gór sára bari sára ói giyé goi. Zedún niki endilla fózzat ókkol soledde zaga asé, héçe pablik ókkol gór sára bari sára óiye dé hítarar héçe honókkada rukawot sára, hótora sára hítarar asé hána finar modot ókkol furafur sefti sikiuriti loiyóre defeçáibolla duniyar hána finar kanun zibá niki asé ibáre manibolla buliyóre hás gorí UN OCHA torfottún dorhás goijjé dé yíanor yó zana giyé. Ar Bormar mari endilla larái solonor cúrur fúañti fúañtiyóre endilla 84 foijjonto thonor mari Thaiyendal enne ka appue asé dé ítara dá baade PDF baade ze niki Mog bagi asé ítarar dormiyani mari endilla mukabela óiyore 84 foijjonto thon kobza goijjé dé héçe ze niki Mog bagi asé ítara BNI ripotor mutabek 19 cán foijjonto thon Mog bagiye beggúnottún aró bec kobza goijjé. Baade zibá niki Kechin loi miyóiye Thamdo KIA asé dé ítara 15 wán thon kobza goijjé. Thaho Amyoda loi miyóiye Thamdo TNLA zibá niki asé ítara 12 wán foijjonto thon kobza goijjé dé héndilla dahá giyé. Ar Disembor macor mari ze niki Mog bagi asé ítara Thongu, Mongdo, baade Eng, ze niki thon asé, inore kobza gorí felaiyé, baade Arkanor bútore 17 wán thon asé dé héçe, baki Aikka, Chokyu, Meong, ze niki tinnán thon asé, e tiniyan basi asé, aró beggín Mog bagir átor mari giyé goi buli hoiyóre, endilla Mogor hóbor ókkolor mutabek zana za. Ar endilla Mogor átor mari zettót becá-becí thon ókkol military council e de felaiyé, endilla hálotor mari NUG yó Mog bagiye zulum goijjé dé híinore andeká gorí Mog bagir fúañti añára hámica así buli hoiyóre kúci zahér goríyore endilla ceñçí de feçáiye. Fúañti fúañti Ruáingga koumor ziín lidar fualar ítara yó endilla elan nama niyalai Ruáinggar kismot sáf gorí, hótom gorí, Ruáingga koumottún aibó de future generation ziín asé, ítarattúno gulami zindigi goríbolla ítara hodún fáisala nama ókkol gorédde híanor mari Ruáinggar nojuwan ókkole ki goríbo ar ki gorá foribó, Ruáingga koumottún endilla zulumottún azad óiti hondilla mehénnot ókkol gorá foribó de inor babote hás gorí onora báiyaindóttu zodi dilor mari aiyé de óite gile onora comment box or mari lekíyore añáre zanai diba buli acá gorí. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.